Okay, welcome everybody, מען האלט צו מאשין היי, סעיף י ח. So בעצם מען מאכט יעצט א סיום אויף any הוצאה, האט מען שוין געלערנט, מען האט געלערנט הוצאה פון מאן, פון א פרוי, פון א בהמה, און יעצט לערנט מען די הלכות פון רוכב זיין אויף חמור, און היינט וועט מען רעדן פון bikes, bikes, scooters, די three wheel bikes, אזעלכע מיני זאכן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י ח, אין רוכבין על גבי בהמה ולא נתלין עליה, טאר נישט גיין אויף א בהמה, טאר נישט רוכב זיין אויף א בהמה, וואס איז די איסור? די איסור פון דעם איז, שמא יעלה, אז טאמער מ'וועט אראפ גיין און מ'וועט אראפ רייסן א, מ'וועט וועלן שמייסן די בהמה זאל זאל רייטן, וועט מען אראפ פליקן א שטיקל יחתוך זמורה פון די מחובר צו קענען פירן, ולא נתלין עליה, און מ'טאר זיך נישט אנלאנען פון דעם, ואפילו בצידה אסור להשתמש בה, אפילו די זייט פון א פון די בהמה טאר מען זיך נישט משתמש זיין, דאס הייסט טארסט זיך נישט אנלאנען אויף די בהמה, אבל צידי צדדים, די צד פון א זאך וואס איז די צד, ווי למשל א מענטש וועט האבן א א וואגן וואס וועט זיין צוגעבינדן צו די בהמה, און ער וועט זיך אנלאנען אויף די וואגן, דאס מעג מען, כגון שדבר שאחר מונח על צידה, והוא משתמש בו מעג מען, מותר. ואם עלה עליה אפילו במזיד ירד, אויב אויב איז ארויף אויף דעם במזיד, אויף די וואגן let's say, אויף די בהמה, ירד מוז ער אראפגיין, נישט אזוי ווי א בוים, וואס א בוים זאגט מען בלייבט דארט א גאנץ שבת, ס'הייסט דארט איז אזוי ווי א קנס בלייבט דארט א גאנץ שבת אויב א מענטש איז ארויף. א קנס אדער ס'איז ווייל טאמער ער וועט אראפגיין וועט ער אפשר אראפברעכן א צווייג? איך מיין ס'איז אויך וועגן קנס if I remember good. און דא איז די דין אז ער אז איך זאג אים פארקערט גיי יא אראפ משום צער בעלי חיים. און מטעם זה פורקין משא שעליה מעג מען אויך אראפנעמען די משא וואס ליגט אויף דעם, אויך וועגן צער בעלי חיים נישט עס זאל בלייבן אויף דעם א גאנצע צייט. אבער כיצד עושה וויאזוי טוט ער עס? ער טוט טוט עס נישט אין נארמאלע וועג, מכניס ראשו תחת המשא ומסלקו לצד אחר, ער ער לייגט זיין קאפ אונטער די משא און ער רוקט עס צו צד אחר והוא נופל מאליו ס'פאלט אראפ פון זיך אליין. אין אנדערע ווערטער, ער דארף עס רוקן מיט זיין קאפ, מיט זיין גוף, טוט ער עס רוקן ביז ס'פאלט אראפ, נישט נארמאל מיט זיין הענט וואס איז מוקצה. ואסור לישב קרון על קרון, מ'טאר נישט זיצן אויף א וואגן, שאינו יהודי מנהיגו בשבת, אפילו די גוי פירט עס, משום שמשתמש בבהמה, דאס הייסט משתמש געווען מיט א בהמה, גם לא יחתוך זמורה, ער זאל נישט אפרייסן א זמורה, so וואס איז פשט אין דעם? ס'איז דא די עיין ביאור הלכה איז מסביר פונקטליך וויאזוי די טייטש וויאזוי מ'זעצט עס, אז ערשט זאגט ער אפילו כ'האב נישט קיין חשש דו גייסט אראפרייסן, איז אויך דא א פראבלעם אז דו באנוצט זיך מיט א בהמה, חוץ פון דעם איז אז ס'דא א חשש כ'האב מורא עס אראפשרייבן, זאגט די הייליגע משנה ברורה, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן סמך א', אין רוכבין, גזירה שמא יחתוך זמורה מן המחובר, עס אראפרייסן א שטיקל האלץ פון די מחובר, כדי להנהיגה צו קענען פירן, דחייב על זה משום תולש, די תולדות דקוצר דאס איז זיין עובר אויף קוצר, ולא נתלין עליה, דכל שימוש בבעלי חיים כללי בכלל רכיבה ואסור, אפילו מקום דליכא למיחש שמא יחתוך זמורה, אפילו א פלאץ ווי ס'נישט דא די חשש, כגון במדבר ליכא זמורה ס'נישט דא בכלל דאס א צווייג אראפצורייסן, או לשפשף את התינוק על גבי בהמה, אדער א מענטש רייבט א תינוק כדי לשעשע אותו, כדי אים צו בארואיגן, אדער ער לייגט אים אויף די בהמה כדי זיך בארואיגן, זעט זיך אויס that was a type of way וואס מענטשן פלעגן אמאל טון, מ'וויל בארואיגן א קינד האט מען אים געריבן אין די בהמה, גם כן אסור, דלא פליגי רבנן מינתיה, די רבנן נישט מאכן א נפקא מינה וואס דו טוסט און אלעס איז אסור. די ס'הייסט ס'טאר זיך נישט באנוצן מיט א בהמה. וואס איז let's say איינער וואס איז א א סומא א א בלינדע וואס וויל זיך באנוצן מיט א dog און דאס איז א dog. הא? So בעצם איז נישט אזוי פשוט, א dog איז פשטות מוקצה. ס'איז דא א אגרות משה וואס דא וואס איינמאל שרייבט אז ס'איז מוקצה, און אין די תשובה ווערט אריינגעשריבן אפאר ווערטער, ס'איז א fight צו די ווערטער איז צוגעשריבן פון. קיין שטעקן אדער קיין זאכן וואס מען גייט רייסן פון זיי. די בהמות איז א יא אבער ס'קען פערד יא א אבער ס'קען שעפעלע די אלע זאכן זיי זיי אלע שמייסט זאלן זיך רוקן. הער, ביסט גערעכט, אבער ס'דא ס'דא א די שלחן ערוך וואס שטייט קלאר ביי א בהמה איז ביי א כלב, וואו איך מיין זיי ברענגען עס דא אראפ, רגע one second let me see דא אויפן זייט קען זיי ברענגען עס אראפ. שין ח סעיף ל ט. So דארט וועט מען זעהן, דארט דארט שין ח ווערט פון מוקצה, ס'איז דא א פראבלעם פון מוקצה ביי די חיות, אבער די זאך איז אזוי, וואס די שאלה? די שאלה איז, אלע די בעלי חיים איז איז דא א פראבלעם פון מוקצה, נישט נאר דווקא אראפרייסן, so ס'איז דא די פראבלעם איז, אפילו ס'איז נישט דא די חשש פון שמא יעלה ויתלוש, so די שאלה בעסער געזאגט איז, ווען די שאלה, די שאלה איז צו א מענטש קען האבן א בהמה וואס איז מיוחד. Right? דאס הייסט מוקצה מיינט אז מ'האט נישט געטראכט פון דעם גייט צו נוצן. So די שאלה איז צו דאס האט מען אויך גערעדט, אויך ווען די פלאן איז צו נוצן, ווען א מענטש האט א pet א בהמה, צו זיין פלאן איז צו נוצן, צו דאס איז בעסער אדער נישט, דאס איז א big מחלוקת, א אלטע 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 מחלוקת דא. א bunny למשל וועט אריינגיין אין די זעלבע אין די זעלבע. די זעלבע שאלות, יא, עס קען זיין ס'הייסט מוקצה, א פראבלעם פון מוקצה, אבער דאס איז די שאלה, שאלה וועם דאס רעדן צו, ווייל איך זאג דיר, ס'דא, די אגרות משה שטייט אז ס'איז א פראבלעם, און נאכדעם איז דא ווערטער, different types of אותיות וואס דא האט מען שפעטער צוגעלייגט, so טענדלער טענה'ט, let's say the way it is, טענדלער טענה'ט אזוי איז ער געגאנגען רעדן מיט אים און ער האט געזאגט אז אויב ס'איז א מיוחד'יגע pet איז מותר, and depends who you go ask, some people say it's not true. שוין. So די right thing אויף די וועלט נעמט מען אן די ריכטיגע זאך איז נישט זיך פארלאזן אויף די היתרים, אז אפילו א pet זאל מען נישט נוצן. אבער וואס אויב איינער איז א סומא, א בלינדער, און ער דארף עס האבן, דא פארלאזט מען זיך יא, אזוי שרייבט רבי שלמה זלמן אין שמירת שבת כהלכתו, אז איינער וואס האט א pet א א בלינדע קען נוצן די קען נוצן זיין dog. ווי ש זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן סמך ג, והוא שמשמש בו, היינו שסומך עצמו בצד אותו דבר, ס'הייסט דא רעדט מען ער ער ליינט זיך אן אויף די בהמה אדער צו די בהמה, געשטאנען אז אז די בהמה אליין איז מעג מען זיך אנליינען, אויף די צו די בהמה טאר דאס טאר מען נישט, אויף די sorry, אויף די צד פון די בהמה טאר מען נישט, אויף די צד פון א זאך וואס רירט זיך אן דהיינו למשל אויף די זייט פון די וואגן דאס מעג מען יא, אבל אם משתמש על גב אותו דבר המונח על צידה, דאס הייסט היי איז ווי למשל די וואגן, ער באנוצט זיך אויף די וואגן, הרי כמשתמש על צידו ממש, כמו שכתוב בהגהה לקמן לענין קרן, עיין שם במשנה ברורה וואס דארט שטייט אז אויף דעם דאס טאר מען נישט אפילו אויף די אויף א וואגן, נאר אויפן זייט פון די וואגן דאס מעג מען יא. אפילו במזיד ירד, דא געשטאנען אז א מענטש איז יא ארויף אויף די וואגן, דאס אפילו במזיד גיי אראפ, ולא כמו גבי אילן, דאם עלה במזיד קיימא לן לקמן שמן שין למד ו', סעיף א' דלא ירד עד מוצאי שבת משום קנסא, אה דא זאגט ער בפירוש אין די שאלה, יא דא זאגט ער אז ס'איז א קנס טאקע, איז הכא ירד משום צער בעלי חיים דא גייט ער יא אראפ אלס צער בעלי חיים, און מטעם זה פורקין איז געשטאנען דא, וואס איז געשטאנען מטעם זה פורקין נעמט מען אראפ די לאסט וואס ליגט אויף א בהמה ווייל ס'איז צו קאלט, ווייל ס'איז צו הייס, יא, היינו אפילו המשא היא מוקצה, אפילו די זאך איז א מוקצה'דיגע זאך, רוקט ער עס מיט די גוף, מכל מקום, יא, דאס האט מען געזאגט, גייט מען עס רוקן מיט די גוף, און די גוף איז טאקע נישט דא קיין מוקצה, מכל מקום לא רצו להקל מטעם צער בעלי חיים לסלקו בידיים, דכיון דאפשר לסלקו שלא בידיים האט מען דאס נישט מתיר געווען. שוין, די. ער ברענגט דא צו, די דרשי ברענגט דא צו פון זאכן פון אנדערע פלעצער ווי מען זעט אז מען האט מתיר געווען אפילו צו רוקן כלים אדער קישענעס און דאכענעס אונטערצולייגן כדי די כלים זאל זיך נישט צוברעכן, let's say א מענטש האט גלאזערנע כלים, אפילו עס קען זיין א שאלה פון מבטל זיין כלים מלכונה און גייסט נישט קענען נוצן די כלים, שטייט דארט אז מען מעג. שאינו הוא דמנהיגו, די גוי רוקט עס. איז דא געשטאנען אז די גוי רוקט די רייט אויף די בהמה און ס'שלעפט די וואגן טאר און ער איז אויף דעם טאר ער נישט. ואם ישראל בעצמו מנהיג, אויב דער איד אליין טראגט עס, איז מנהיג, יש בלאו הכי איסור תורה משום מחמר, איז דא א פראבלעם פון מחמר א נייע פראבלעם פאר זיך, שמשתמש בבהמה, ולא נקרא צידי צדדים, ס'הייסט נישט צידי צדדים דער וואס ער גייט אויף די עגלה, מפני שהעגלה מחוברת בצידי הבהמה, די עגלה איז צוגעבינדן צו די בהמה, כיוון שהוא משתמש על גב העגלה, ודינו כמו על צידי הבהמה ממש, כנ"ל בסעיף קטן ס"ג, וגם להשתמש על דף היוצא חוץ לעגלה, בכרי גם כן אסור, א דף שטעקט זיך ארויס, doesn't make a difference, שטייסט אויף דעם הייסט עס נישט צידי, ולא מיקרי צידי צדדים דהכל כלי אחד הוא. So דא די דרשי brings אין די שאלה פון רכיבה אויף א bike, אט די אלע זאכן. So ס'איז א גרויס האק וואס אסאך רעדן פון דעם. I don't know if this is the only place ווי מ'קען עס אריינרוקן, looks like דאס איז די best place וואס זיי האלטן, ס'איז דומה אפשר צו רכיבה אויף א בהמה. און וואס איז די וואס איז די שאלה וואס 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 מענטשן זאגן? בעצם דאס שטייט נישט אין שולחן ערוך קיין שום איסור אויף פארן קיין bike, פארשטייט זיך ס'איז נישטא אזא זאך געווען דעמאלטס. די שאלה איז אז אסאך גדולים האבן עס גע'אסר'ט, פארוואס האבן זיי גע'אסר'ט? בעיקר אלס אפאר סברות. ס'דא וואס האבן גע ר' משה האט א תשובה אויף דעם, ר' יעקב קאמענעצקי האט אויך געשריבן אויף דעם אמת ליעקב, און ס'איז דא אסאך, ס'דא כף החיים איז א ס'דא אסאך, דא רב פעלים האט א תשובה אויף דעם, דא אסאך, די טעמים זענען, אסאך האבן געזאגט שמא יסכן, right, אז ס'דא א chain, אדער אז ס'וועט זיך צוברעכן, און. דאס איז איין זאך, ס'דא ר' משה מיט ר' יעקב זיי האבן געהאלטן אז די סברה איז אלס עובדא דחול, ס'איז אזא עובדא דחול. עובדא דחול איז א very שווערע גדר, וואס איז דאס עובדא דחול? Everybody has a געפיל, so sometimes you gotta, מ'דארף זיך פארלאזן אויף גדולים, אויב מענטש, גרויסע מענטשן האבן אזוי געזאגט. יא, ס'דא נודע ביהודה אויף דעם אויכעט. ס'דא ר. ס'קען זיין, יא. I don't remember all the all the what's it called. ס'איז דא ס'איז דא וואס זאגן אז די פראבלעם, וואס איז די פראבלעם פון עובדי חול אז געווענליך פארט מען ווייט מיט דעם. That's די פשטות מיט די ווארט מיט די bike, אז usually אויב א מענטש פארט מיט א bike פארט ער, ס'איז געמאכט צו פארן ווייט. So די three wheel bikes, די tricycle whatever it's called, איז דא אסאך וואס שרייבן אז וועגן דעם דאס איז נישט קיין שאלה because not made צו גיין ווייט, ס'איז געמאכט צו שפילן ארום דיין dining room טיש אדער whatever. וואס איז מיט א scooter? איז א scooter איז אזוי, so די אלע סברות וואס איז דא איז איז בערך מער ווייניגער די type of סברות, עובדין דחול, שמא יתקן, אדער אזאלכע מיני זאכן, so די אלע צדדים, ס'דא כף החיים has a big א big גרויסע שטיקל אויף דעם, אלעס, ס'דא א גרויסע צד וואס אסאך טענה'ן דא פראבלעם פון שמא יצא חוץ לתחום, דאס איז אויך א big טעם וואס אסאך זאגן, די אלע סברות איז most of them מער ווייניגער איז נישט דא מיין איך ביי א scooter, that's what I think so, ווייל די ס'נישט דא קיין chain און די wheels usually are not wheels that bust fast even if א מענטש וויל זאגן טענה'ן דאס איז די שאלה. Right, that's what I'm saying, ס'דא אסאך פון די אלטע bikes, כ'האב געטענה'ט דאס part of די שאלה שמא יתקן, it's gonna bust, you gonna try to fix it, fill it up with air, עס קען זיין א עכטע פראבלעם פון שמא יתקן, even filling up with air. ס'איז שווערער צו זאגן אז איינער גייט גיין actually אנפילן זיין רעדל מיט לופט. ס'איז דא א גאנצע מעשה מיט די מיט דושינסקי פון ירושלים, דער גאב"ד, וואס די מעשה שהיה איז אז ער האט געזען ווי איינער פארט א carriage מיט אזא מין carriage, און ער busted, און ער האט געזאגט פון דעמאלטס האט ער מיקל געווען, פון דעמאלטס האט ער געזאגט פון יעצט און ווייטער ער לאזט שוין נישט בשום אופן מ'טאר נישט גיין. It's very הא? יא אבער למעשה it's very far-fetched, למעשה די מינע זאכן usually doesn't happen really to problem today, if somebody wants say a bike is scared if the if the chain is gonna is gonna what's it called איז נישט קיין פראבלעם but שוין איז די דאס איז די עיקר וואס די שאלה scooters פרעגן אסאך מענטשן פרעגן scooters די תירוץ איז איך מיין אז ס'איז מותר לויט רוב הטעמים even though מ'קען זיך דינגען maybe a few טעמים אפשר עסטו יא טענה'ן maybe מענטשן פארן ווייט איך מיין מענטשן פארן נישט נארמאל ווייט מיט דעם, ס'איז געמאכט פאר שטיק, נישט חוץ לתחום און נישט קיין חוץ לעירוב, און נישט ווייט צו די ארבעט, און נישט, ס'איז געמאכט צו גיין אויף א שטיק קליין שטיק וועג אדער to have fun, even the even the bigger wheels, הא? ניצט א electric scooter, right. Okay, let's just finish one קליינע זאך דא, and that's good. בהמה שנפלה לאמת המים. אם המים עמוקים, אויב די וואסער איז טיף, ס'הייסט א בהמה איז אריינגעפאלן אין א טיפע וואסער, אין א פלוס, like the waterfall here, אביסל טיפער, איז מפני כך אינו יכול לפרנסו במקומו, אויב ער קען נישט אים געבן צו עסן ווי ער איז יעצט, איז מביא כרים וכסות ברענגט ער קישענעס מיט דאכענעס, און דאס גייט איז gonna walk up on די קישן דאכענעס, אזוי גייט ער זיך טרעפן אינדערויסן. ונותן תחתיה משום צער בעלי חיים, אף פי שמבטל כלי מכונו, אפילו יעצט די כלים וואס די בהמה גייט זיצן אויף דעם, גייט ער נישט קענען רוקן ווייל ס'גייט ווערן מוקצה, עס הייסט מבטל כלי מכונו, און דאס איז א פראבלעם, וואס איז די פראבלעם פון מבטל כלי מכונו, איז דא על פי הלכה וואס איז מסביר צוויי סברות, אדער די סברה איז, און בעצם ס'שטייט שוין מחצית השקל און אסאך אנדערע ברענגט ער עס אראפ, אז די סברה איז נישט דא, דאס האב איך געהאט שוין פריער, ער ברענגט אז די סברה איז אדער אלס צוויי פארקערטע סברות, אדער ס'הייסט אזוי ווי דו ביסט דו ביסט מבטל א כלי, צוברעכסט א כלי ווייל דו גייסט שוין נישט קענען יעצט נוצן, אדער פונקט פארקערט אז דו ביסט בונה א כלי צו די floor ווייל דו גייסט שוין נישט קענען רוקן. בקיצור whatever פארקערט. עפעס אזא מין סברה יא. פונקט פארקערטע סברות. אבער ס'איז אסור יא. די שאלה איז נאר מער וואס די סברה איז. So דאס איז די. טאמער גייט מען שוין טון עפעס אסור זאל ער ענדערש ארויסנעמען זיין בהמה. זייט דאך anyways ארויסנעמען די. אה אה גוט גוט כ'מיין ער גייט דא מסביר זיין פארוואס דאס נישט און דאס יא. דו פרעגסט גוט, לאמיר זען. אם המים עמוקים, דאם אין עמוקים, יוכל לפרנסו במקומו, געב עס דארט צו עסן. אין מתירין לו להניח כרים וכסות לבטל כלי מכונו. מביא כרים וכסות, והוא הדין יוכל להניח שאר כלים תחתיו כדי שתוכל לעלות, קענסט ברענגען אנדערע כלים, ונקט כרים וכסות לרביסה, כרים א קישן מיט א דאכן איז די חידוש דא, אף דלא יהיה ראויים לשמש בהם על ידי זה בעוד שעליהם לחם מים אף לכתחילה אף לכשיעלה הבהמה אפילו הכי מותר דאסור צער בעלי חיים דהיא דאורייתא. ווי לערנט מען ארויס אז דאורייתא ממאי דהיא התורה מצות פריקת המשא ממעל הבהמה דאס איז פרשת משפטים אז מ'דארף אראפנעמען פון די די לאסט פון די בהמה לערנט מען ארויס אז ס'איז דא א איסור דאורייתא צער בעלי חיים ודחי איסור ביטול כלי מכונה שהיא רק מדרבנן שגזרו שלא לבטל בשבת כלי ממה שהיא מיוחדת וואס איז צוגעגרייט. אה, ס'הייסט וואס האט ער געזאגט דא? ער האט געזאגט דא אז מ'טאר אז די חידוש איז אויף אפילו א זאך וואס דו גייסט נישט קענען נוצן ווייל ס'וועט ווערן ס'וועט זיין א פראבלעם אויך ס'וועט זיין נאס, אפילו לאמיר זאגן די בהמה וועט אראפגיין פון דעם, וועט עס בלייבן נאס וועסט נישט קענען נוצן. ונותן תחתיה לייגסט אונטער דעם, אבל אסור להעלות בידיים אזוי ווי דו פרעגסט, דכל בעלי חיים הם מוקצה, אף אגב דאיכא צער בעלי חיים אסור, דאין לדמות גזירת חכמים זו לזו. ס'הייסט די גזירה פון מוקצה פון די בהמה איז סאך א גרעסערע גזירה פון לבטל כלי מכונו, ממילא איז עס אסור. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.